Iki 23 kuwi. Iki. Mas Surwan. Iya, oke. Lah iki apa? Sampean Cak. Uangnya Tantangan nomor berapa? 28. Bukan 2, ini 28. 23 karo 28. Sampean semalam berarti tedung-tedung aman. Oh iya. Kurang kopi teleng ta ya? Panggilan untuk kelas 250 favorit nomor gantangan 108 Jadi Kak Sobri semalam kurang kopi teleng dan 45. Tedung tak nyaman ta ya?